Assalamualaikum kawan-kawan pecinta drone SJFC, khususnya pengguna app 5S Prokes. Bagi yang mempunyai masalah terkait drone landing sendiri, crash sendiri saat terbang, jangan dulu ganti baterai langsung. Apalagi sekarang banyak yang itu sarankan ganti sel baterai. Lebih baik berbagi pengalaman dulu saya. Waktu itu saya beli belum genap sebulan, baru dipakai sehari pun sekalipun pas terbang perdana itu si drone langsung crash, langsung landing sendiri. Tanya-tanya banyak orang yang menyarankan ganti sel baterai. Kemudian banyak juga yang menyarankan ganti propeller. Kemudian saya iseng-iseng coba dulu ganti propeller. Ganti sama clear air. Ini drone saya sudah diganti sama clear air yang original udah saya ganti dengan drone clear air. Dan hasilnya kawan-kawan bisa lihat nanti di videonya, terbang lebih stabil. Alhamdulillah penyakit crash atau landing sendiri tidak terjadi lagi setelah saya ganti sama clear air. Jadi buat kawan-kawan yang mempunyai drone F5S Pro Plus yang bermasalah saat landing sendiri atau crash dan terbang, disarankan ganti sama propellernya dulu clear air. Kemudian baterainya saya hanya dikasih selatip gini, dua kali aja cukup. Alhamdulillah baterai tidak ngedrop, standar pemakaian 15 menit itu sisa 30%an, berarti standar. Alhamdulillah saya belum sempat ganti sel baterai, cuma diganti dulu propellernya. Untuk propellernya ini ada contohnya yang ini. Jadi disarankan buat rekan-rekan yang suka landing sendiri, ganti saja dulu propellernya. Sekian ya, semoga bermanfaat berbagi pengalaman. Salam drones SJRC. Pergerakan stabil, mantap nih. Setelah ganti propeller sama clear air 02, mantap nih. Aduh, terus ini deh, halus banget.